KAKISS asong pen ingdeng pho conference kapaman pon. Aru niphai 29 pen nini apharman Langtuk Phangcho Memorial Hall along Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha thihek pen KAKISS asong ingdeng pho conference kapaman pon. Nini apharman Aru niphai 30 pen 30 CPIML asai hem Langtuk Phangcho Memorial Hall along Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha atum chepatirpi ponsi patumi Aru niphai 30 pen pini Aru 30 an adap apor pen asong lamata ingthur ponsi anerlo porphai 11 pen rat ameipi paman pon. Mei kachari pon Longki Phangcho pen alohi pachini pon. Bangso amei along KAKISS Central Committee ameiphu Arup Kumar Mohanta chetongdun lapen alohi aman pen kachetongdun former MP Dr. Jayanta Rongpi anparta CPIML ameiphu mate barim EM Ruby Kumar Phangcho Amlong Ingti lapen KSA KNCA atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. Anparta KAKISS akimi a-committee kachari ponji aphan President lake Lokhiram Phangcho, Working President Longki Phangcho lapen General Secretary Bikram Terang anparta kadokave bang 51 member atum bangso akimi a-committee along kacherap kachetodunji aphan chetongdun. Diphu pen Pangri Tisso report, Time News, Diphu. Comrade Amlong Ingti akehai. Lapen ke pini ladak AISA pen chenglok, RYA, KSA, KNCA, AIPWA, lapen anparta pini ilitum ladak Hills Party Committee klemrap-et session inaugural arpu pi-iklo. Laso det pen aphi kove masi ilitum bangso ameipi mate conference draft document ilitum place ponlo. Kove jopang thang pelaban ilitum study pen pini abangke draft document discussion. Lapen te dak ilitum observer akehai non jong speech pi-etlo. Je labangso Karbi Anglong henlo keduk kelang arat aphan kangthur andolon kecheng adim. Lasi non puthot labangso Hemprek abahap pen chenglok keduk kelang arat akachesong kangthur pon akachesong along abangke ako puthot Karbi Anglong pensi chengpon punangpo pu ilitum observer akehai ilitum aphan bangso ining pethipon, ilitum aphan bangso conference mesen pen kepachunpon lahai kadokave kachoro pajir apot observer akehai aphanta Comrade Arun Kumar Mahanta aphanta neli pen ni otlong pen kachoro pajir. Bangso draft document ilitum documents paman-etlo. Ladak jasemet pen keduk kelak chongdat chotiki arat apharman central government ahin pen job card labangso avarsai nangchesong cheng abangke Karbi Anglong chongdat chotiki mate Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha ameipi mei charipon Presidium Comrade jirpo jirpi atum. Lapen ke pini ilitum kopai kemelo, ilitum labangso ingdeng pho countries ameipi along ilitum kachopapon alohi sarpo CPIML ex MP anparta ilitum Karbi Anglong CPIML Liberation Senior Comrade Doctor Jayanta Rongpi akehai. Lapen ke pini ilitum patumi pen pini an bangso ameipi along langchari abangphu mate Central Observer Comrade Arup Kumar Mahanta akehai. Lapen ke ilitum chetongpon rapet Karbi Anglong Nirman Shramik Bharat adet a-constitution kelar ponji lahai kadokave aputhak pini detpi rat atum thurpak. Labangso thurpak pen ajok pini ke BJP, RSS, Sangh Parivar atum sai jokjesi itum penang an terrorize korire pulote cheplanglelo pusi pini abangke dak ilitum adunghet Manipur along ta me chotacho. Non India along ta BJP atum angbong chekak bomlo. Non tarik 10 penapdiklo Karnataka along election doji. Hadak sitame 19 ta political party chelangsi BJP aphan keparemji aphan unitedly si fight lo. Lasi lahai kadokave aputhak non India along 19 political party chingrum bomlo, dak Assam along ta 11 political party BJP against ilitum arjaplo. Lasi lahai kadokave ilitum keklem kedam pon along chongdat chotiki arat atum arjap thiplo pulo tangte labangso kachesong chunvek si chunji. Lapen re puthot bangso chingki chingvai pen aphi neli ning chethe pon do je non puthot akimi. Lasi pini Karbi Anglong arat atum kopilo ningje, CPI ML atum, Kankis atum, bangso job card, kadokave development aputhak ingsamklip pen ajok itum thangta longledetlo. Alangtum chesong mansi ilitum longji. Labangso ilitum aphan bangphutin ta kachonghong, lapen te bangphutin ta aning chethe, laso abang puiklo. Jongsi ilitum labangso andolon jongsi chengpon thu pen, non puthot Karbi Anglong adang pen jongsi ilitum klempon thulo pulo tangte, rat ako puthot ilitum along vangji, lapen te Hemprek 244 Autonomous State hak kecheng pen non puan ilitum 1977, 78 ilitum a comrade senior Doctor Jayanta Rongpi atum ha Dibrugarh Medical College kacharli un pensi dak Karbi Anglong along abangke CPI ML liberation kam nangklem bom. Kam nangklem bom pen vang bomlo. Lasi pini an ilitum theklonglo, Hemprek abaha Kankis mate Kakis ahin pen arjap thip pen ajoksi labangso andolon along ilitum dharna dolo, protest dolo, memorandum dolo, All India protest along sitame dak ilitum ta sangsepi pen kachesongdun ajoksi bangso ain India eplang 200 sose krihok sromik ahontha atum thurpak pen labangso andolon along abangke Narendra Modi ta surrender nangkok, Narendra Modi ta laso ain abang chingthai nangkok. Lasi pini India chot kailo, pirthe adang sitame chongdat chotiki arat atum jongsi thurpaklo pulote, alanglitum kemang ason abangke arnisi nohole arnisi plengvek si plengji. Lasi pini ilitum bangso ameipi ingdeng pho chunpon pakalo, lapen te ladak documents along sitame ilitum tokpon daklo, ilitum kemang kopi pima lahai aputhak abangke dak ilitum clearly longpon. Lapen te kadokave ahin pen sitame labangso aputhak nanglitum lamrai along sitame dengponlo, lasi nangtum aphan chorolo. Lapen te conference pulo tangte bangso president secretary kechelar chot le conference kali. Non puthot India along bangso fascist BJP, RSS, Vishwa Hindu Parishad, Sangh Parivar atum, Bajrang Dal atum, jitu kadokave arat aphan amek paphrang, kadokave political party atum ta pini no autonomous state, no rest, Hemprek longle tik sangse a-slogan kepahang pur labangso contribution abangke ilitum CPI ML liberation henlo, lapen anparta ilitum chongdat chotiki ilitum artist pen henlo. Lasi labangso aputhak ilitum compromise bepin pen pini nangarjap thik pen ajok. Pini Narendra Modi arule jakong do. Pini abang ke Biswa Guru pusi pindak sitame eson pen eson India rat a-property jor-et aphi ta keduk kelak chongdat chotiki atum aphan kejorji aphan, bangso multinational company atum aphan kejorji aphansi pini ta Krishi Ain, Tree Farm Bill labangso kevan aputhak chiklo jon 13 arjap thip bangso kachesong pen ajoksi pini puthot labangso Narendra Modi Prime Minister, Amit Shah Home Minister atum labangso pini ta Krishi Ain bor-i nangji abang ke mo pen kachethanlo. Ilitum bukimot langdamlo pulote Karbi Anglong along jongsi hokpet rat aphan ke pathurpat, hokpet sorkar pen kechedan pen ilitum kelong nangji ason amu abang ke sorkar ahin, sorkar pen thipon ajoksi rat along kevanpi. Labang ke MoU pusitame, 30 department pusitame, mo pen kachethan job card sitame, lapen akejoi longle patta sitame, akejoi sakori sitame, hokpet jongsi keduk kelak rat aphan long nangji ason amu, jitu niki rights pusi pulo, adhikar pusi pulo, labangso adhikar abang ke vanpi-ik tek abang ke ilitum helo. Sita non rubi kimi atum kadang atum tahai alam chini. Lapen rat atum ta pijo pijo abang ke lake tingne hoilo. Pi apotlo? Labang ke kaprek party atum aphan abang ke koichok kechokchelo. Dak abang ke ilitum methang kechokchelo. Ilitum lahai ilitum akachesong atomo alamo abang ke rat along keponji adaito arko abang itum along sigung. Ahok itum aphai komlo mene non. Ahok itum along ke tangka maha ason amu abang ke komlo mene. Itum abang ke press media along ta avelo, chingvai along ta avelo, mai meeting along ta avelo. Mai meeting along do pulote Sixth Schedule alam. Mai meeting along abang ke development alam, mai meeting along abang ke chinghon alam, religion alam, lahai pensi, itu dari non abang ke. Itu selalu punya jitu ke environment, laso environment along abang ke lahai si dochot. Sita, rat atum cholong ma, cholongle ma, julong ma, julongle ma. Sok ador abang kiti klem rai. Sok ador kelong ma longle ma, kelong ma longle ma, hidi along lang do ma ave ma. Lang ave pulote pi apotlo, irrigation nam hari aka theta department do, chohar lo ketum lang longle. Lahai a-issue abang si, press media along ta avelo, meeting along ta avelo, slogan along ta avelo, nam ta avelo. Lasi dak helo, ilitum ahin pen keklem nangji ason do, ilitum arpu thetan si do. Ilitum jongsi lahai alam abang ke pajapje, paningjeje pulote, kaprek atum ke ningjejelo. Ilitum si je keduk kelak rat atum abang ke methang sai ketiki pen jitu niki long, sok le long sita, khelo le long sita, nempo anjang le long sita. Laso MLA manteng nang, MAC manteng nang. Rat atum aphan jongsi hokpet alam chethan chingumlo pulote, rat jongsi ilitum aphan ke chikilo pulote, ansi ilitum ansose rat ilitum along ke chitopo, ansose ilitum abang ke hot cheso abang ke pajam unji. Lasi lahelo alam kepi abang. Itum aru le resolution kechuparai. Aru le itum abang klem seta jongsi ilitum rong rup along dam pen rat aphan pangrumde. Ilitum aru arim jongsi itum parjaje. Lapen rat jongsi ilitum aphan abang ke chiki dorde. Ilitum aphan ke bisa sebenar atum pulote, itum ke nahok tale lele lele. Lasi laso aphan abang ke, inut banghini ke uni, Pankaj Hemwet, Mahanta Hemwet, lapen dak Kangkisa leader atum Longki, Comrade Longki pen chenglok, inut banghini pen tale lele. Lapen anuttin ta arpu do, anuttin ta methang methang adim along dam pen, la asong aphan parjapji aphan, bor-ipo pusi neli nangtum aphan neli ning aklong pen, choningri patikrim. Anpar abang ke, alanglitum ke than lo lahai alam ke neli, kerui thur rek ke itum ke, pune neli kotha abang ke neli ha abang ke, je Karbi Anglong along puthot keduk kelak, chongdat chotiki ase angton abangke, ithot itum ke parjap nang. Ilitum kedo kelang atum ahokpet chesong alama, lama abang ingthurpon nangkok, lapen lahai atomo, lahai atomo rat along abangke itum keponji aphan ke bor-i nangkok. Lasi neli choningri jasemet la ove kimi atum aphan, Langkisa leader atum aphan, lapen aisa eko arwai KSA pen chenglok, ilitum pen kechelang rapet ason do-an atum aphan abangke choningri abangke ilitum he rong damsi, ilitum rong along kedo kelang rat along damsi, ilitum asong abangke aro ari puthot parjapji aphan itum bor-i nang. La jongsi ilitum klemkle tik abangke, la abangke pachunlongle tik abangke, bang chongthui sarpo atum chongthui aling abangke rat kepamanghu bom. Ejak atum ke development alam pensi rat aphan chongthui. Ejak atum abangke dhormo, religion ar dhorom alam pen abangke rat aphan ke chongthui. Ejak atum ke Sixth Schedule alam pen abangke rat aphan chongthui. Lasi itum langdamlo pulote Karbi Anglong along development alam pen, hemprek alam pen, Sixth Schedule alam pen, lapen religion alam pen abangke chongthui sarpo atum abangke methang methang adukan abangke chingkuen. Lapen laso abangke rong along rat aphan damsi pamanghu bom. Lasi laso abang jongsi itum chedan nangji pulote, ilitum labangso conference arni kodak ma ilitum do. Erong noi, rongni noi, rongkep noi, rongkep noi. Ilitum kedo adim along, ilitum aro arim abangke parjap nang. Aro arim parjapsi rat aphan abangke angrum thek nang. Ahut isi, kechengsi ahut ilitum along ta MLA, MP ave. Tapi apotlo ilitum along rat vangjuilo. Tapi apotlo ilitum along rat abangke chingrumlo. Athe rat atum ke ilitum aphan ke chinilo halaso. Ilitum aphan abangke MLA kali seta, MP kali seta, sakori pi-un-e seta, footpath irrigation pi-un-e seta, councillor ajakong ave, MLA ajakong ave, MP ajakong ave seta, rat atum ilitum aphan abangke chinilo. Ning kethe dolo, bisas dolo. Lasi puthot itum abangke rat along, rat abangke laso bisas puthot abangke itum pamong sunang. Lapen laso aphansi bor-i nai. Lapen neli ning ta ning, non ta neli ke isi ning ke havar kaprek along ko-an abangke long. Ilitum ta hanjang, ili kejorlo pulote halaso abangke long nangji. Seta non abangke longle. Non abangke itum mahajon alongsi jorpo, private atum bepari atum jorpo, halaso abangke itum longle. To laso alam pulote lake issue amatsi kalilo. Lahai ke main meeting along ta issue kali, seminar along ta issue kali, conference along ta issue kali. Ilitum abahire. Lasi dak helo, ilitum arpu thetan, ilitum keduk kelak rat atum, Karbi Anglong, khei nang bong ta do, keduk kelak rat atum aphan apharman kesong nai abang ilitum helo. Laso aphansi pini ilitum dak chingrumlo, lapen chiparailo, lapen ili ning aronglo, lapen ning kethe do, nangtum kevangji apor ahut, chongdak sitiki pen chenglok, ilitum kadokave party ahin pen, sitiki chesong hok pen ada chesong, ning kethe do. Si lamthe patingoi, uthon anuttin aphan, ning aklong pen chesong kardom pachesi, neli lamthe ington pon-iklo, kardom. Doctor Tuliram ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত যি BJP council হৈছে, এই তিনিওখন চৰকাৰ হৈছে ভাৰতবৰ্ষৰ গৰীব জনসাধাৰণৰ বাবে আটাইতকৈ ভয়ংকৰ আৰু আটাইতকৈ বিপদগ্ৰস্ত চৰকাৰ। এই চৰকাৰৰ দিনত আজি সাধাৰণ ৰাইজৰ আৱাসৰ সমস্যা, ভূমিৰ সমস্যা পৰা আজি সকলো ধৰণৰ সমস্যাৰ সন্মুখীন হৈছে। এই চৰকাৰে একমাত্ৰ ধনিক শ্ৰেণী, যি আম্বানী আদানীক আজি তেওঁলোকে পৃষ্ঠপোষকতা কৰিছে আৰু আম্বানী আদানীক সন্তুষ্ট কৰিবলৈ গৈ, আম্বানী আদানীৰ সম্পদ বঢ়াবলৈ গৈ আজি দেশৰ কোটি কোটি দুখীয়া দৰিদ্ৰ শ্ৰমজীৱী কৃষিজীৱী ৰাইজৰ সমস্যাৰ সন্মুখলৈ ঠেলি দিছে। এফালে তেওঁলোকে কৈছে সবকে সাথ সবকে বিকাশ, কিন্তু এতিয়া মোদীৰ ৰাজত্বৰ দিনত বিকাশ হৈছে আম্বানী আদানী আৰু সৰ্বনাশ হৈছে আটাইতকৈ দৰিদ্ৰ আৰু শ্ৰমজীৱী ৰাইজৰ। ইয়াৰ লগে লগে এই শ্ৰমজীৱী ৰাইজৰ ওপৰত, গৰীব ৰাইজৰ ওপৰত তেওঁলোকে যি আক্ৰমণ নমাইছে, এই আক্ৰমণত যাতে দেশৰ কোটি কোটি জনসাধাৰণ ঐক্যবদ্ধ হ'ব নোৱাৰে, দেশৰ কোটি কোটি জনসাধাৰণে যাতে তেওঁলোকৰ একতা ৰক্ষা কৰিব নোৱাৰে, তাৰ কাৰণে আমাৰ ওচৰলৈ লৈ আহিছে সাম্প্ৰদায়িক বাতাবৰণ, সাম্প্ৰদায়িক বিভাজন। এই চৰকাৰ হৈছে আজি সাম্প্ৰদায়িক বিভাজনৰ চৰকাৰ আৰু এই চৰকাৰে আজি দেশৰ যি গণতন্ত্ৰ, যি ধৰ্মনিৰপেক্ষতা, যি সংবিধান, এই সংবিধানক আজি বিনষ্ট কৰি আজি RSSৰ নিৰ্দেশত আজি ভাৰতবৰ্ষত হিন্দুত্ব প্ৰতিষ্ঠাৰ নামত দেশৰ হাজাৰ হাজাৰ ৰাইজে, লাখ লাখ ৰাইজে শ শ বছৰ জুৰি ব্ৰিটিছৰ বিৰুদ্ধে সংগ্ৰাম কৰি যি ভাৰতবৰ্ষৰ সংবিধান প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল, যি গণতন্ত্ৰ প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল, যি ধৰ্মনিৰপেক্ষতা আনিছিল, এই সমস্ত বিষয়ৰ ওপৰত আজি তেওঁলোকে কুঠাৰাঘাত আনিছে। গতিকে আজি যদি দেশৰ গণতন্ত্ৰ যদি বিনষ্ট হয়, তেতিয়াহ'লে কাৰ্বি আংলঙতো আমি যে আমাৰ সাংবিধানিক অধিকাৰ 244 ক ধাৰাৰ যি স্বায়ত্তশাসনৰ আন্দোলন, এই আন্দোলনকো কিন্তু তেওঁলোকে মষিমূৰ কৰিব। আৰু এই বিজেপি চৰকাৰে আমাৰ মাজত বৰ্ণ বিভাজন, জাতি বিভাজন, সকলো ধৰণৰ বিভাজন তেওঁলোকে ৰচনা কৰিছে। গতিকে এই মুহূৰ্তত আজি বুলডজাৰ গণতন্ত্ৰ নহয়, আজি তেওঁলোকে চলাইছে আমাৰ ওপৰত বুলডজাৰ। আৰু এই বুলডজাৰ দি আমাৰ ভূ সম্পদ আজি তেওঁলোকে লৈ গৈছে। তেওঁলোকে আজি লেণ্ড বেংক গঠন কৰিছে। এই লেণ্ড বেংক গঠন কৰি সমগ্ৰ দেশত তথা অসমতো আজি তেওঁলোকে ব্যাপক ৰূপত উচ্ছেদ কৰিছে। Sa ningkan isi kami pi abang ke kechun pamelo. Lasi la abang ke ning arong meme alam lo. Ke chongdat chotiki rat atum abang ke kesung keboi angbong si kedo. Lasi so ador pon long naji longle, hanso tharmit, nempo, lar ke chepaduk pen abang ke inglong arit along ke len sita lan pon ma an, lahai pen jor pen alip long nai long. Lasi lahai abang kaprek kaprek, bisar alam sang, bisar alam gehu, bisar alam nok, lahai abang ke isi minimum support price do, je lan ke government ahin pen kipi. Sita ilitum Karbi atum ba inglong akhei, inglong arat atum ilitum keklem nempo helo hanjang, lapen mutum dhana, tharmit, hanso, lahai a-minimum support price. Sita samsa, Karbi Anglong achongdat chotiki rat atum abitum kesung keboi do. Laso aphan abang ke kam kis abang ke chesong bomlo, chedan bomlo. Lasi ansose lahai aputhak abang ke pachun pon nangpo ba kalap kasok tak puthot chingrum pon nangpo pusi cheparai lo. Labang ke isi ning arong meme alam lo. Lapen ili ning kethe do, je dak abang ke, je ilitum kalang lo, Hemprek abang ke dak Karbi Anglong issue lo. Hemprek aphan abang ke chesong Hemprek nangpo. Ta Hemprek along abang ke ilitum jongsi Hemprek longlo, sita keduk kelak rat atum jongsi cholongle, junlongle pulote, laso Hemprek abang ke, alanglitum aphan abang ke, kangta, amu ave asonsi ke mandet ko, mane carry no meaning, latum aphan ke thangta meaning avedetji. Hemprek long sita cholongle junlongle. Lasi Hemprek achesong alogot abang ke keduk kelak chongdat chotiki rat alanglitum jitu neli kangchir kalangi avedetji aphan ilitum bor-i pon nangpo. Lasi kam kis ahin pen labang si klem pon bomlo, lasi labang ke alangtum aphan neli choro. Tangte sir, kedamtang an ke nangli parliament along tame ipini lam ningje dunlo, tame non BJP ahut tame non tame MP atum la Karbi Anglong Hemprek aphan parliament along ipini ningje bang sung thai ipini thai. Labang ke rat si ingsai ko hai, neli ke kangsai anghoi along ke neli ke ave, lake Karbi Anglong rat atum si ingsaipo, Surkimo si ingsaipo, komat kosonsi ko-an klem klemkle, lasi Surkimo abang ke ingsaiji, Surkimo abang ta apor pinai, kangsai a-result ke tongji. Sir, এটা কথা আপোনাৰ হেমপ্ৰেক বুলি কোৱাৰ লগে লগে মনত পৰিছে, বেয়া নাপাব, আপোনাৰ বহুতকে সমালোচিত কৰিছোঁ। যিহেতুকে হেমপ্ৰেকৰ কথা ওলাইছে, আমি গম পালোঁ। এই হেমপ্ৰেকৰ আমাৰ যিটো লং ষ্টেণ্ডিং ডিমাণ্ড কাৰ্বি আংলঙৰ আৰ্টিকল 244A, সেইটো ইমপ্লিমেণ্ট হোৱাৰ ক্ষেত্ৰত বা যিটো আমাৰ অট'নমাছ আছিল স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য দাবী সমিতি, আপুনি বলিষ্ঠ কণ্ঠেৰে সদনত উত্থাপন কৰিছিলে একমাত্ৰ। আৰু এতিয়াও আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে, লগতে অসমবাসীয়ে, ভাৰতবাসীয়ে আপোনাক লৈ পেলাই আপোনাক আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। এতিয়া বৰ্তমান যিটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ লগতে কাৰ্বি আংলঙতো কৃষকসকলক লৈ পেলাই যি এটা মুক্তিৰ আন্দোলন চলি আছে, এই আন্দোলন লৈ পেলাই আপুনি কি ক'ব? আন্দোলন লৈ পেলাই এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমি বিশেষকৈ আজি হৈছে আমাৰ কাৰ্বি আংলং কিষাণ শ্ৰমিক সভাৰ আজি পঞ্চম অধিৱেশন। এই অধিৱেশনৰ আজি সফলভাৱে সমাপন হৈছে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ কৃষকৰ যি সমস্যা, শ্ৰমিকৰ যি সমস্যা, এই সমস্যাৰ ওপৰত আলোচনা হৈছে। আৰু মই ভাবোঁ যে এই ক্ষেত্ৰত আহিবলগীয়া দিনবিলাকত ফাৰ্ডাৰ কৰিবলগীয়া বহুখিনি আছে। মিনিমাম ছাপোৰ্ট প্ৰাইচেই হওক, খেতিয়কে যাতে তেওঁলোকৰ খেতিৰ ফচলৰ উচিত মূল্য পায়, সেই দাবীৰ ক্ষেত্ৰত পূৰণ কৰিবলগীয়া বহুতখিনি আছে। খেতিয়কৰ মাটিৰ সমস্যা আছে, খেতিয়কৰ খেতি পথাৰত পানীৰ সমস্যা আছে, এই বিভিন্ন সমস্যা আছে। আৰু ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰেক্ষাপটত যদি আমি চাব যোৱা যায়, সাধাৰণভাৱে ভাৰতবৰ্ষৰ কৃষকৰ বিভিন্ন ঠাইত সমস্যা আছে। কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ খেতিয়কৰ এটা বিশেষ সমস্যা আছে, যিহেতু জুম খেতি আছে ইয়াত। গতিকে জুম খেতিৰ লগত আকৌ ইয়াৰ লগত আহি পৰিছে যে আমাৰ ইয়াতে যিহেতু মানে পাহাৰীয়া ঠাই, গতিকে বিভিন্ন ধৰণৰ ফৰেষ্টৰ কথা আছে। গতিকে ইয়াত ইক' চেঞ্চিটিভ জ'ন বা কাজিৰঙা সংলগ্ন খেতিয়কবিলাকেও বিভিন্ন সময়ত তেওঁলোকে দুশ্চিন্তাত থাকিব লগা হয় যে তেওঁলোকৰ মাটি বাৰীবিলাক কাজিৰঙাৰ ভিতৰত সোমাই পৰিব নেকি ইক' চেঞ্চিটিভ জ'নৰ মাজত। গতিকে এই ধৰণে কাৰ্বি আংলঙৰ খেতিয়কৰ কিছু বিশেষ সমস্যা, যেনে ধৰক minimum support price. Minimum support price বা ন্যূনতম যিটো খেতিৰ মানে ফচলৰ মূল্য, সেইটো ধানৰ ক্ষেত্ৰত আছে বা ঘেঁহুৰ ক্ষেত্ৰত আছে। কিন্তু কাৰ্বি ঝুম খেতি যিবিলাকে খেতিয়কে কৰে, যেনেকৈ তিল কৰে, আদা কৰে, হালধি কৰে, এইবিলাকৰ আজিলৈকে minimum support price নাই। গতিকে মিডলমেনবিলাকে, বেপাৰীয়ে যেতিয়াই যেনেকৈ পাৰে মানুহক হেঁচা দি পেলাই তেওঁলোকে সস্তাত বস্তুখিনি কিনি লৈ যায়, মালখিনি, কেঁচা মালখিনি। গতিকে কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰকৃত যিসকল খেতিয়ক আছে, ঝুম খেতি যিসকলে কৰি আছে বা অন্য উপান্ত খেতিৰ মূল্য আজি, গতিকে এইবিলাক ইছ্যু লৈ পেলাই আজি আমাৰ কাৰ্বি পুলিচে বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত আলোচনা কৰিছে বা আগতেও এই লৈ পেলাই মাত মাতি আহিছে। মই ভাবোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ বিশেষ ক্ষেত্ৰত কাৰ্বি আংলঙৰ খেতিয়ক আৰু মজদুৰসকলৰ যি বিশেষ সমস্যা, এই সমস্যাত কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰেক্ষাপটত, অসমৰ প্ৰেক্ষাপটত আৰু ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰেক্ষাপটত ইয়াক তুলি ধৰাৰ প্ৰয়োজনীয়তা আছে। শেষ প্ৰশ্ন, ছাৰ। আগন্তুক